Depuis peu, conscient de son insignifiance au sein de l'univers, contemplant impuissant le déclin de sa résilience à cuisant revers, imbu de ses certitudes, l'homme subit à coups d'espèces son désert. Contraint de réécrire cet interlude inédit, sans gamme, sans vers. Alors qu'en nos vertes contrées, règles et isolement étaient de rigueur, arrogants citadins s'arrogeaient le droit d'en risquer le bénéfice, foulant et souillant en indisciplinés troupeaux l'environnement acheté qui leur faisait défaut. À l'image de nos futaies résineuses par le scolyte affaiblies, hectares et collines que tracteurs tronçonneuses désertifient, les pouvoirs s'agitent en mille azimuts, paroles à double veste, déclinant chaque jour leur décompte funeste. Perfusion de médias au chevet de nos vies. Urgence est de trouver remède aux enfants perdant leurs naturels élans. Tenir à honorable distanciation ce mutant exerçant bras de fer contre l'humanité au profit d'un individualisme inoculé. Virus caché en phase d'incubation. Distiller de notre terre toute la sève, connecter l'intelligence de vos racines ramifiées, et nous verrons naître en une nouvelle année la chance de vivre au milieu de mille beautés. Prémisse d'autant de vœux de Noël envolés, en ce jour prime flocon son nez, messager d'espoir prêts à éclore. Avenir lumineux, scintillant de boréales aurores.